Дорооболоруҥ, оҕолоор! Истиҥ пионерскай саһарҕаны! Биһиги хотугу дойдубутугар саас кэлэн күн чаҕылыччытыгар Уһун кыһыны быһа халыҥ хаарынан бүрүллэн турбут тыаларбыт, алаастарбыт кэтэһиилээх сылаас кэм кэлбитин уруйдуурдуу сандал күммүт диэки лабааларын ача отторун үөрэ-көтө ууналлар. Күн сардаҥалара оҕолор мичээрдэрин кытта тэҥҥэ күлүмүрдүү оонньууллар. Ыам ыйа биһиэхэ барыбытыгар элбэх үөрүүнү аҕалар. Сарсын бүтүн Союзтаах пионерскай тэрилтэ тэриллибитэ 62 сылын туолуоҕа. Онтон үс хонуктааҕыта эһиги бары таптаан ааҕар Бэлэм буол хаһыаккыт маҥнайгы нүөмэрэ тахсыбыта 50 сылын туолла. 50 сыл. Үйэ аҥара. Бу сыллар усталарыгар Бэлэм буол хаһыат мэлдьи оҕолору кытта. Бэйэтин кыһыл хаалтыстаах ааҕааччыларын курдук көрдөөх, нардаах, билэргэ-көрөргө баҕалаах, саҥаттан саҥа үлэҕэ көхтөөх хаһыат. Кини оҕолор үөрүүлэрин, хомолтолорун тэҥҥэ үллэстэр. Кинилэргэ биир саамай итэҕэллээх сүбэлээччи, саҥа үрдүк дабааннары дабайарга ыҥырааччы истиҥ доҕордорунан буолар. Биир сыл устата хаһыат төһөлөөх элбэх ааҕааччылары иитэн таһаарбыта буолуой? Билигин кыырыктыйбыт баттахтаах эһэлэрбит, эбэлэрбит биир сыллааҕыта хаһыат маҥнайгы ааҕааччылара этилэр. Ол кэмҥэ кинилэр кыыһар кыһыл хаалтыстаах, төлөннөөх сүрэхтээх эдэр ленинстэр кэккэлэригэр бааллара. Ийэлэрбит, аҕаларбыт пионер сылдьан Бэлэм буол хаһыаты эмиэ көтүппэккэ ааҕаллара. Онон билигин Бэлэм буол хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ кырдьаҕаһыттан эдэрдэригэр диэри таптаан ааҕар хаһыаттара. Кылааспытыгар ааҕабыт. Уонна саха тылын уруогугар игин уруок бириэмэтигэр интэриэһинэй тахсыбытын ааҕааччыбыт. Спорт диэн тугу бэчээттэнэр туохун рубрикатын сөбүлүүбүн. Оттон миэхэ ойуур хаһыата диэн сөбүлүүбүн. Уонна кыыллар туһунан кэпсииллэр. Биһиги бу хаһыаты сөбүлүүбүт уонна бэчээттэммитин кэннэ хаһан хаҥа бэчээттэнэр уонна кэлэрин күүтэбит аҕай. Уонна ааҕааччыбыт. Мин дьиэбэр почтальону күүтэн баран почтальон почтальону түннүгүнэн көрдөхпүнэ сүүрэн тахсабын уонна сразу бэлэм буолу көрдүүбүн. Ону кини биэрээттин кэннэ барытын ааҕабын уонна киэһэ эбээбэр, эһээбэр кэпсиибин. Киэһэ папа, мама убайым, эдьиийим кэллэҕинэ таабырыннары, кроссвордары таайабыт. Бары диваҥҥа мунньуһан баран таайабыт. Аҕам биирдэ кустар туһунан кроссворд буолбута, онно кини барытын таайбыта. Оттон мин пионердар туһунан иин кроссвордарга таайабын. Биһиги интириэһиргиибит, олус интириэһиргиибит туох саҥа бэлэм буолга туох саҥа таххыбытын. Кроссвордтары, таабырыннары, сочинениелары, кэпсээннэри, остуоруйалары барытын ааҕааччыбыт. Бу бэлэм буол биэһин сыла буолбутун биһиги олус үөрэбит уонна уруйдуубут. Бу билигин оҕолор таптыыр хаһыаттарын юбилейынан эҕэрдэлээн истиҥ, иһирэх тыллары этэр, хаһыат үлэһиттэрин кытта тэҥҥэ үөрэр-көтөр күннэригэр биэһин сыл аннараа өттүгэр төннөн ылыаҕын. 1936 сыл, ыам ыйын 15 күнэ. Бу күн хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ бэчээттэммитэ. Хаһыат бастакы балаһатыгар кыһыл хаалтыстаах үс пионер оҕо уруһуйдаммыт этилэр. Биир оҕо барабан охсон ньиргитэрэ, иккис оҕо пионерскай горнаны тыаһатара, онтон ортоку пионер «Бэлэм буол» хаһыат аатын күөрэччи көтөхпүт этэ. Маҥнайгы нүөмэр 4000 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Билигин эһиги бу хаһыаты сатаан ааҕыа суох этигит. Кини латинскай алфавитынан суруллубут этэ. Саха сирин оҕолоругар аналлаах хаһыат тахсыбытынан элбэх эҕэрдэ тыллар маҥнайгы нүөмэргэ бэчээттэммиттэрэ. Онно маннык диэн этиллибитэ. Кэлэр кэскил олох кэнчээри ыччатын өйүн-санаатын, баҕалаах сайдыытын, көрүн-нарын баһылыырга, салайарга, куруук бэлэм буоларга ананаҥҥын бэлэм буол диэн аатырбытын адьас сөп. Куруутун эдэр мэлдьи бэһиэлэй, сарсыардааҥҥы күн күлэр мичилэ эн буоларгар баҕарабыт. Өссө туох бэчээттэммит этэй бу маҥнайгы нүөмэргэ? Саха народнай суруйааччыта Суорун Омоллоон Киристэпиэл диэн көрдөөх остуоруйа кэпсээнэ. Ол кэмҥэ Тойбохой оскуолатын пионер баһаатайа, билигин социалистическай үлэ геройа, РСФСР уонна Саха СССР оскуолаларын түөлээх учуутала Георгий Евдокимович Бессонов «Тыыннаах муннук» диэн заметката. Бэлэм буол хаһыат үлэһитин Георгий Багынанов эркин хаһыаттарын бойобуой киһи кэрэхсиир гына оҥоруоҕун диэн ыстатыйата уонна да атын матырыйааллар оҕолор суруктара бэчээттэммит этилэр. Хаһыат маҥнайгы редакторынан поэт Архип Георгиевич Кудрин Абаҕынскай этэ. Бэлэм буол хаһыат 1941 сыллаахха диэри тахсыбыта. Кини бүтэһик нүөмэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕаламмытын кэннэ бэс ыйын 27 күнүгэр тахсыбыта. Онно хаһыат оҕолору хаан уруу коммунистическай партия тула ыга түмсэллэригэр, төрөөбүт дойду оборонатын бөҕөргөтүүгэ активнайдык кытталларыгар ыҥырбыта. Ол кэмнээҕи хаһыат редактора, суруйааччы Никифор Кирикович Седалищев Дьүөгэ Ааныстыырап Ийэ дойдутун көмүскүү фроҥҥа барбыта. Бэлэм буол хаһыат иккистээн 1959 сыллаахха тахсыбыта. Хаһыат бастакы нүөмэрэ тахсыаҕыттан ыла саха суруйааччыларын, поэттарын хоһоонноро, кэпсээннэрэ үгүстүк бэчээттэнэллэрэ. Саха народнай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа кэпсээннэрин, романнарын аахпатах киһи биһиги республикабытыгар арааһа суоҕа буолуо. Бэлэм буол ааҕааччылара Николай Егорович оҕолорго анаан суруйар материалларын эмиэ үчүгэйдик билэллэр. Николай Егорович бу хаһыакка 1959 сыллаахтан үлэлиир. Ол гынан баран кини оҕо хаһыатын кытта сибээһэ өссө 30 сыллаахтан саҕаламмыта. 1926 сыллаахха онно хаҥа тэриллибит Хотугу ыччат диэн хаһыакка үлэлээбитим. Ол хаһыакка үс сыл үлэлээбитим. Ол хаһыакка мин аан маҥнайгы ыстатыйаларым, кэпсээннэрим бэчээттэммиттэрэ. Ол үлэни Мин сүрдээхтик сөбүлээн, таптаан, үс сыл үлэлээн бараммын соҕуруу үөрэнэ барбытым. Ол баран үс сыл үөрэнэ сылдьаммын даҕаны хаһыаппынтан сибээспин төрүт быспакка, онно суруйа, кини олоҕун кэрэхсии сылдьыбытым. Онон Мин дьиҥэ оҕо суруйааччыта, оҕо журналиһа буолан испитим. Вот. Кэнники даҕаны куруук оҕо хаһыат хаһыатыгар, оҕо бэчээтигэр суруйа сылдьыбытым. Оттон бу сэрии кэнниттэн Бэлэм буол салгыы тахсар буолбутугар, үлэҕэ ыҥырбыттарыгар туох да сүрдээхтик үөрэн, бэйэм хаһыаппар, бэйэм дьоммор эргилиннэм диэн үлэҕэ киирэн бараммын бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы сүүрбэ ордуга сэттэ сыл тухары үлэлии сылдьабын. Бу үлэни сүрдээхтик таптыыбын. Онон туох эмэ үчүгэй суруйуу ыстатыйа тахсыбыт буоллаҕына, эбэтэр атын дьоннор, оҕолор суруйбуттарын көннөрүүм, ол суруйуулары тупсарбыт буоллаҕына, барыта ол оҕо хаһыатын үлэтин таптыырбыттан, онно ис сүрэхпиттэн бэринэн үлэлиирбиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии саныыбын. Саха сирин пионерскай тэрилтэтэ тэриллибитэ биэс сылын көрсө оҕолор бэртээхэй бэлэх ылбыттара. Ол сыл пионер историятын кэпсиир үс кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэлэр автордара Нина Иннокентьевна Протопопова, Марина Андреевна Дьячковская, Николай Степанович Дмитриев. Кинилэр ааттарын эһиги үчүгэйдик билэҕит, бэлэм буол хаһыакка тахсыбыт матырыйаалларын өрүү ааҕаҕыт. Нина Иннокентьевна бэлэм буол хаһыат редактора, Марина Андреевна хаһыат пионерскай отделын сэбиэдиссэйэ, Николай Степанович хаһыат эппиэттиир секретарэ. Бары хаһыакка үлэлээбиттэрэ өр буолла. Николай Степанович өссө хас да кинигэни таһаартарбыта, олор бары хаһыат матырыйаалларыгар олоҕуран суруллубуттара. Оҕолор мин хаһыат үлэһитэ буолбутум 35 сыл буолбут эбит буоларын өйдөөтөхпүнэ. Онтон кэнники 25 сылыгар бу бэлэм буол хаһыакка үлэлиибин. Ол бэлэм буол хаһыакка үлэлии сылдьаммын мин ааспыт түгэннэртэн ирдээн булан суруйарбын олус сөбүлүүбүн. Ол курдук бэлэм буол хаһыат редакциятын сорудаҕынан Абаҕа пионер сэрииһиттэрин туһунан ити событие буолбута 45 сыл буолбутун кэнниттэн суруйбутум. Ол мин ити дьоннору ирдиир кэммэр ити событиеҕа кыттыбыт дьоннортон сыччах алта киһи эрэ ордубут этэ. Ото күн бүгүн олортон үс киһи баар. Абаҕа пионер сэрииһиттэрин туһунан ирдэбил үлэни ыытан, кинилэр тустарынан суруйан суруйбутум кэнниттэн оҕолор боппуруос биэрбиттэрэ. Бу Абаҕа пионер сэрииһиттэрэ знаменнан наҕараадаламмыттар этэ. Ол знамя ханнаный диэн. Ону эмиэ ирдээн буламмыт, докуменнарын ирдээн булан, ити знамя иккистээн чөлүгэр түһэриллэн Абаҕа оскуолатыгар таһарын туттарыллыбыта. Мин бэйэм ити ирдээн булан суруйарбын сөбүлүүр буоламмын өссө пионердар бүтүн союзтааҕы маҥнайгы сүлүөттэригэр кыттыбыт оҕолору эмиэ уонча оҕону булан эмиэ бэлэм буол хаһыат страницатыгар суруйбутум. Өссө Мэҥэ Хаҥаластан биир пионер суруйбута бэлэм буолга. Мин убайым бу кыра сылдьан кыһыл партизаннарга көмөлөспүт эбит диэн. Вот ол суруктан сирдэтэммин Бүөччэ разведчик быраата диэн кыракый кэпсээни дуу кэпсээни суруйаммын бэлэм буол хаһыат Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сылын туолар үбүлүөйүгэр анаммыт куонкурсугар кыттыбытым. Ол иһин мин бириэмийэ ылбытым. Ол кэпсээним кэнники кинигэ буолан тахсыбыта. Так ити Абаҕа пионердарын туһунан икки кинигэни суруйбутум. Вот бу кинигэлэри оҕолор ааҕаллар быһыылаах. Миэхэ куруук суруйаллар, ааҕааччылар конференцияларын ыыттыбыт диэннэр. Онон син сөбүлээн ааҕаллар эбит дии санаатым. Бу соторутааҕыта Нерюнгри куоракка командировкаҕа бара сырыттахпына, 15 нүөмэрдээх оскуола ыҥырыытынан ити оскуола төрдүс А кылааһын пионердэригэр тиийбитим. Онно тиийбиппэр эппиттэрэ, бу адрес юным пионерам Якутии диэн кинигэ баар. Бу Саха сирин пионердэрин үлэлэрин туһунан кэпсиир кинигэ нууччалыы. Биһиги онно сатаан ааҕабыт. Оттон саха пионердарын историятын туһунан нууччалыы литература суох. Биһи мантан туох да үрдээх элбэхтик туһанабыт диэннэр. 1936 сыллаахха «Бэлэм буол» хаһыат биир нүөмэригэр «Мин ударник пионербын» диэн кыракый заметка бэчээттэммитэ. Ол заметканы билигин хаһыат биир опыттаах үлэһитэ Марина Андреевна Дьячковская суруйбута. Кини ол кэмҥэ иккис кылааска үөрэнэрэ. Онтон хаһыат иккиһин тахсыаҕыттан 1959 сылтан ыла кини пионерскай отделга үлэлиир. Онно бэйэ отделбытынан ытыллыбыт эмиэ элбэх мероприятие ытылыннылар. Холобур, ааманныгыттан хаамай улахан киэҥ далааһыннааҕыннахха 60 сыллардаахха биһиги Украина хаһыата Юный Ленинец диэн хаһыаты кытта холбоһон 15 чолбон сулустар чугуспут түһүлгэлэрэ диэн чанчата созвездие 15 диэн куоталаһыыны ыытан турабыт. Ол сыала-соруга диэн бу сэбиэскэй оҕолору доҕордоһуу тыыныгар иитиэххэ диэн бэйэ-бэйэлэрин билсэллэригэр норуоттар историяларын, культураларын, наукаларын, промышленноска норуот хаачыстыба барытын ситиһиилэрин билсэллэригэр диэн онно сүрдээх үчүгэйдик барбыта ол сүрдээх киэҥ далааһыннаахтык ол түмүгэр биһиги Саха сириттэн уон бастын бастаабыт оҕолор уон дружинаттан талыллан бара сылдьыбыта. Молодая гвардия диэн Черное море кытыытыгар Украина пионерскай лааҕырыгар. Ол первый раз барбыттара Саха сириттэн биһи оҕолорбут. Ону биһи редакциябыт үлэһитэ Иван Прокопьевич Березкин диэн арыаллаан илдьэ сылдьыбыта биир, биир ыйы быһа биир сезон устата онно тиийэн баһаадай курдук өссө үлэлээбитэ. Вот онтон иккис улахан мероприятиялаахтар буоллаха бу ити дневник ытар Володя Ульянов дневнигэ диэн Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сыла туолуутугар. Ол аата тыһыынча 970 сыллаахха ити тахсыбыт эти холобур улахан дьоҥҥо баар дии бочуот дуоската диэн. Имир оннук. Туох да улахан чиэс буолар ити. Володя Ульянов дневнигэр бары предмеккэ бүтүннүүтэ кырылас биэскэ үөрэнэр уонна үчүгэй дисциплинэлээх көссүө сэмэй активнай оҕолор тахсаллар. Дружина эбиэтин уурааҕынан оскуола дириэктэрин бигэргэтиитинэн олус улахан мероприятие буотта. Онно 800-тан тахса бастыҥ үөрэнээччи ити дневникке киирбитэ. Ол дневники удостоверение ылбыттара, үрдээх үчүгэй удостоверениени Онтуойдарын күн бүгүнэ диэдди сылдьаллар. Армия бардахтарына личнэй дьыалалары укуһаллар, комсомолга киирэллэри ону көрдөрөллөр, үрдүүр ахы киирэллэри кытта ону көрдөрөллөр. Вот онтон биһиги дөксө лаппыйаммыт бу оҕолор төһө бэккэ үөрэнэллэр эбит бу бочуот дуоскабыт дневники киирбиттэрин төһө үчүгэйдик илдьэ сылдьаллар эбит, чиэстээхтик туталлар эбит өссө иккистээн таһаарбыппыт. Ол оҕолор ирдии сылдьыппыт. Ол бу иккис дневникпыт быһытар ити. Вот ону дьэ ол Ала тылай диэн булаттаабыт оҕо барыта син биир ол тэтимнэртэн түспэккэ биэскэ биэрэллэр эбит этэ. Ол туохха Владимир Ильич төрөөбүтэ 110 сылын туолуутугар. Ону аҕалан редакция аҕалан көссүүгэ көссүү тэрийэ сылдьыппыт. Манна даҕатан эттэххэ биһи Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 110 сыла туолуутугар Комсомол кэмитиэтэ тэрийбит пионерскай уонна комсомольскай хаһыаттар конкурстара буолбута. Товарищ Ленин, я вам докладываю диэн. Онно биһиги хаһыаппыт Союз пионерскай хаһыаттарын биэс хаһыатын ортотугар киирэн биһирэбил бириэмийэни ылан турар. Итинник бириэмийэ мээлэ кэлбэт, ол биһиэхэ улахан чиэс буолар эмиэ. Биэһон сыл. Бу сыллар усталарыгар хас да көлүөнэ пионердара иитиллэн таҕыстылар. Хаһыат маҥнайгы ааҕааччылара сааһыран, ветеран диэн ытыктабыллаахтык ааттаналлар. Онтон «Бэлэм буол» хаһыат уруккутун курдук мэлдьи эдэр, эрчимнээх, үөрүү-көтүү аргыстаах, саҥаттан саҥа үтүө дьыаланы саҕалыырга мэлдьи бэлэм. Кини хаһыат редактора Нина Иннокентьевна Протопопова этэрин курдук кырдьар диэни билбэт, дьоллоох дьылҕалаах. Бэлэм буолга мэлдьи оҕолор суруйаллар. Хаһыат оҕолорго ананар. Онон син биир хас да сыллар ааспыттарын иһин инникитин даҕаны кини мэлдьи эдэр, мэлдьи бэһиэлэй, мэлдьи оҕолору кытта эҥэрдэһэ сылдьар хаһыат буолуоҕа. Хаһыат тахсыбыт сылларын устатыгар киниэхэ оҕону ыччат иитиигэ кыттар, сырдык баҕа санааннан салайтарар үгүс учуутал, ийэ-аҕа, үлэһит киһи суруйдаҕа уонна да суруйа да туруо буоллаҕа дии. Онон мин бу хаһыат үбүлүөйүнэн сибээстээн хаһыат бары доҕотторун, Юнкоровскай постар салайааччыларын, так, улахан да, оҕо да корреспонденнарбытын барытын уонна хаһыаты өйүүр бары дьоннору, тэрилтэлэри, хаһыат ааҕааччыларын Бэлэм буол бастакы нүөмэрэ тахсыбыта 50 сылын туолуутунан эҕэрдэлээн туран, кинилэргэ хаһыат ааҕааччыларын ааттарыттан, пионердар ааттарыттан итии махталлаах, истиҥ иэйиилээх сылаас тыллары мин кинилэргэ туһаайыам этэ. Манан биһиги биэриибит бүтэр. Эфиргэ көрсүөххэ диэри күндү оҕолор.